wathetha nje nam kakuhle. Hi Omila, sisi ndisacela ufonele Pep okona ndithole imessage ethu uyidrophile qha xa ndizama ufowuna ndibuza nge-whereabouts zeparcel kuthiwa ilahlekile iparcel. So kuthiwa wena ezisenda ngumntu ozokwazi uclaima kwathini. Ndathi ke mna ke okay mnta sendicela before ndiclaime let me go to a Pep uqala ndiyibone, because xa ndiyijonga xa ndiyitracker mna iveza kanje ayikho nto ethi iye yaphuma, uyabo. Iye yenzeka guys. I think uyifumene namhlanje, fanele uyifumene namhlanje. So xa ndifike endlini ndimjonge WhatsApp business uba fanele uyifumene namhlanje. If angayifumananga namhlanje angayifumana ngomso, but I doubt uba akayifumananga namhlanje. Overnight oye Cape Town uya from apha eBloem yenzeka. Ndithini guys, ndiyabuza ke ndithi ke mna ke ndiyatsho kuba ndiyazi asidlali apha. We're running e-businesses apha sidlali. Ayisana esindincedile ndixelele yo guys bendinomsindo kodwa uyibona umoya wakho upetuleka umbanga ndixelele bendivideo call umba and I was crashing out. Ndithi hayibo ndithi iyandonyanyisa lento because umbuzo wami usamena ngoku. Ibizoba shiyekiyeka kabani parcel. Xa bendiclaimile ePexi and mnandihlalele uyazi ba ePexi bafikelela njani to i-decision bayifake kwinantsika bathi ilahlekile. Guys kuvele kwathi fixe izolo ndikonje live vele kwathi fixe ngomba iyandinyanyisa yazi lento. Yo bendidikwe nyani mntasi umsindo benawo ngoku sendiyifumene. Into enyanyisayo is that mna ngokufuneke ndintante ndihambe ndiyede kuriyagayi ndihambe ndiyokhupha imali uba parcel icustomer mayifumane ekubeni bona benze. You guys bengasafuna umamela kuthiwa fanele before bayikhansilishe mabaqale bafonele Pep. It's just that aba system bayandazi and bebexolisa. Sorry Omila, we understand sisi kwathini. So uyibona ukushout uqamba unomsindo for umuntu ombonayo uba uyaxolisa ukuxolo sisi. Yeah, yes, I think nguye iba wingikhala phone. Hayi mna I feel like because bayandazi guys and bayandazi bandithengisa ntoni. Nomsindo. Oh guys bendinomsindo kanjani? Andirepotanga guys, like ndiyazi andirepotanga. Ninaqomba. And in fact, I was even doing a video because when the vlog, so Doton and about okay, hi guys, Doton namhlanje ngizothintini so ye clicks nje no. So yeah pha ngoku vlog and ngene Pep ndibuza and sithi bayavaka lapha, but I was like let me just not post this vlog, it's fine, it's okay because no yabona guys, I feel like right kula Pep because ndiyabazi. I feel like right kanye kula Pep because ndiyamazi umuntu owayincedile, ndiyamazi igama lakhe, ndiyamazi umuntu owayincedile ngalamini benza fela ndithi uba asisi bendincedwa nguwe. I feel like right mina. I don't think bazayiphinda. I feel like mandihlale ba because ndibazi bonke ngamagama. And the right pha guys, I won't change, but ndithile kum ndithe ndiyacela ngaphinde yenzeke lento. Ndithi ngaphinde yenzeke apha sidlali. I'm running a business up. Yeah, we know Omile. Uyibona guys umuntu othabekileyo unomsindo. Aba nama lento nditsho wena phayo ndithi I don't think bazayiphinda. I don't think bangaphinde bayiphinde kaloku. Hayi ngabaxala bayini ndiqhela kakhulu. Naku ndikhuquza sorry. Manje guys ngendlela noko bendifume ekuseni yokwenza imizi. Delete nje. Ngeke baphinde guys and hayi andizokhondenza andizothetha sesibasathethe it's okay. Ndifumene parcel customer and I'm sure inoba uyifumene. Wes guys besenqonda yo ayisale customer izothi inelishwa because iweave yakhe guys for ixesha elide ingekho la color bethenge udark brown. Ixesha I think for about 2 weeks guys ebanesithi Omila mntase kwathini yabo. So ndiqonda so uphana kula parcel guys then qonda okay I just want to make it up to i-customer yabo since inantsika ifike late. Ndifaka i-hot combo, ndifaka inantsika i-wax stick yabo just to apologize to i-customer. Kanti ndiyophisa ngayo Pep noba bayibonile bayityebile ke sana because noba sebeyazi ba ezika 3 to 5 days i-plastic zine weave.
zineweave zinempahla uyabo like noma sebendibalele kanjalo uba zineweave zinempahla ezezincinci zika 3 to 5 days like i-standard and then ezezinkulu zezinikhazi. Bebeyazi, I feel like bebeyazi le nto bebenza. Yasenamsindo. Sani guys, bye-bye. Ndigoduke nditshiswa nale weave sana. Yho. Ndenze imixhoka. Bayibanga. Ngibani? Mama makalalanga mna ukuguqa ngamadolo. Kaloku ekhaya singabantu abamhlophe mna ndive ndayibona yonke laa nto uba ilele phaa ndaqonda uba andizunantsika andizuyapepha. Akalalanga umama mkazi uguqa ngamadolo sisi akafuni nsh. Hayibo. Andazi guys niyazi kuba uba ivele yaphela inantsika aba ivele yaphela i-live niyazi kuba uTikTok unantsikile undikhuphile ndiyozana ngivule ngomso. Hayi ke mna ndizaba busy ngoku andinaxesha laloo nto. Guqa ngamadolo sisi. Akalalanga uzidla ekhaya. Ama wam aye anam. Honestly. Okay. Oh, khona imoto ezayo. Sleeping akalalanga. Yo, abantu bayamoyika ulena baboyika ngaphezulu koba wena uboyika sana lam. Bathanda gqithi. Bakushiyela i-distance engakanani kwaba bakubona ngathi uyareverse okanye uyathini. Bayathi nje. Excuse me, umuntu afuna ukuncamathisela. That's why mna ndisithi nje andikazi umkhupha. That's why ndisithi nje andikazi umkhupha mna lo L. Because o-driver bayoyika gqithi lena bayayazi nje lo mntu angathi esiya phambili aqale ngemva. Sleeping akalalanga.